Che, ¿cómo están? Bueno, bienvenidos a un nuevo video. Vamos a empezar a reformar un poco la motito esta, Sanela Patagonia 150. El tema acá es que yo descubrí que el escape está roto, acá adentro está medio tapado, se rompieron los silenciadores. Encima tiene un par de agujeros, tiene pérdidas y suena feo, suena como que pierde por todos lados. Y bueno, en realidad no me gusta y quiero empezar a experimentar antes de cortarlo y dejarlos libres o de hacer otro escape. El tema es que yo quiero poner uno de cada lado, pero antes de modificar eso y cambiar de lugar los escapes, quiero lograr que suenen diferente. Entonces, en lugar de soldar y tapar, tiene 3 agujeritos rotos de picado. En lugar de hacer eso, primero quiero buscar que suene un poquito más agradable y después ver si con esa reforma me gusta, me agrada, y ahí sí vamos a empezar a reformar. Lo primero que voy a reformar en esta moto entonces son los caños de escape y después el manubrio. En este video, caños de escape. Acá, ahí se ve, tiene parte del silenciador, está colgado acá. Le voy a meter algo para que vamos a tratar de sacar esto. Ahí está. Son pedazos de escape que están colgando adentro, o sea que ya el silenciador no está funcionando bien y voy a tratar de hacer un par de agujeros. Esto es una mecha de, no sé, 8 milímetros. Voy a hacerle algunos agujeritos. Bueno, le hice un agujero ahí a cada escape para ver si logramos un sonido un poquito más agradable y para liberar un poco lo que está tapado. Vamos a ver cómo suena.
Bueno, solamente con esos dos orificios que yo lo estuve escuchando en algún video de otro canal, otros usuarios de estas motos, algunos les hacían 1, 2, 3 o 4. Yo voy a probar con un orificio acá de escape. Voy a probar cómo anda. Si me termina de agradar, voy a sacar los escapes. Voy a reparar las pérdidas que tiene y lo voy a empezar a modificar. Pero bueno, la idea era que suene un poquito mejor y que ustedes se vayan enganchando con este proyecto. El nuevo proyecto del canal, Zanela Patagonia 150. Y gente, los espero en el canal. Videito corto, simplemente a modo tutorial. Si quieren que suene un poquito mejor una moto y ustedes ven que el escape está medio, hacemos un agujerito de 6 u 8 milímetros en la salida del escape de este tipo de moto, de una 150, incluso una 110 puede llegar a funcionar. Le cambiamos el sonido y liberamos un poquito los gases. No digo que sea lo ideal, pero es a mi gusto, creo, está un poquito mejor. Nos vemos en el próximo video.